Oke. Yang Ronald. Detik-detik pemotongan hewan. Pemotongan kerbau, guys. Iya, itu tu la motor tu la tama la mangalina. Langsung pakai saya sebab lagi pesawat itu dah. Sama butuh batu koro, itu bagian dulu. Ya, teh, bagian ini deh, nah, itu dulu deh. Ya. Ya, betul, bagian kepala dulu. Sangkil, ya. Ya, kasih satu-satu. Yang kembalian dulu. Yo, mintu' tu balulang tedong, na langsung tu mangkambina. Coba lana, na kabura lana nalai. Kita ni, pandai tau. Iyo, bakrisik to. Sangkil, sangkil. Oriento. Oriento. Pesan, pesan nih. Awas, awas. Apalagi mama jadi teman dulu. Kecuali itu masuk nih. Terasa siapa nih? Sorong-sorong dulu, nanti teman dulu. Mohon maaf pemirsa, kita tidak bisa terlalu fokus ke kerbau karena sementara dipotong. Kita menghindari pelanggaran, guys. Dan kita kasih efek hitam putih saja. Wah, semoga ini aman, pemirsa. Semoga tidak kena pelanggaran itu tadi, agak dekat tadi. Hati-hati masih atirung itu. Sangmai pana no kaluan. Iyo. Ade. Sibantur kum tu dalan te, den kamin poi palejong, na toi do. Wah. Betul na, wah. Misalnya duka kada tama mati mor, kita tama sampai manaran itu nama aja. Aman. Oh, hati-hati. Kiper, kiper, kiper. langi'. Mate. Ini ballo. Iya to, Bunga. Detik-detik Bunga akan tumbang. Bahaya. Sonde, sonde. Bravo, Rosa Palena. Ah, tamile. Madado sidi. Tole, tole. Madomaro. Iyo, Madomaro. Mate. Sudah tumbang tiga ekor, pemirsa. Tallu tedong. Mangkamo tallu tedong, balian Bonga, Pudu. Balian mo Dadu Songka. Mesa bo Saleko. Mesa Saleko. Sukar kate. Tapi langgar. Kalau ditama. Iya, dan mala. Kayaknya pelanggaran tadi itu, guys. Sesaat lagi video kita akan dihapus kalau kena pelanggaran. Mohon maaf saja, guys. Tapi maru ni na tu, eh. Iya. Ah, hitam putih siapa? Tidak pernah mati nanti. Ada dua pale. Eh? Itu dia lah mati dua. Indah. Tak. Tak. Tak, di mana? Eh? Lo tu boleh dipakai, Pak. Oh, dipakai, Pak. Minda-minda, minda harus kita lihat pira bilang di. Susi to. Oke, baik. Coba lagi tawa. Ya, sekarang masalah kayak nang bikin nobar dia nih, yang penting sifat batu, banyak udah marah lu, udah itu. Nah, kombong udah ada yang ditunjuk. Ya, to malolo raka, papiong raka. Bahaya tu aku, pada waktu mana. Lalakona to ma'parenta, lalakona to buda, ya harus ditandai. Ele, masarap man ko sa belang na dilaw, eh. Paling guna susi itu, nah, lu ake makan itu. Ya, jadi iya tu, anu, iya tu tiro matami papa, kali mintu kutu mate dong. Iya na tu, ben itu tong kampi tu bandang. Susi tu. Supaya makena nang nagahal itu. Si pira le, mando? Oh, 1.000. Kada tu to. Oh, 1.000 tu dah kita mangkambi. Kecuali kalau dipotong, diambil kulitnya. Kalau hidup, dibayar uang 1 juta. Halo. Halo, Dek. Ah, nah. Anu. Iya, belanna mangkasian tu ma'simboro lan te. Den to ambe' mangulangku la pa'pelelangan tedong dao gereja. Iyo, coba ini karena nina. Jadi, iyo, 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 sonda ya. Iya. Tiro-tiro mi lao, mi kawai, kawai model. Yo, beda situ. Yo. Kawai. Kawai dolo, ianna tae' kawai, bandar kawai. Pira? Bandar 27, issan pembuan. 28. Ah, mana pembuan? 28, pissan penduan. 30 iya langsung, pissan penduan. Pentallu. Pada bahasa ni lah, kawan tu. 30. Tambah tedong tadi. Yo, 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 yo. Jadi iate kakakku ne Medel, tae' mana liminna malelang. Napa matira maro? La dipatutuan tu gereja nama buda-buda, nama kua napa matira bang. Patama-tama tu la malelang. Yo. Oh, iya, iya. Aku la lelang, lelang te lampo kali, sapa ya, apa kamu la. Ini harus. Oh, iya, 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 iya. Sudah. Mantau aku, me. Wah, 35 bandar. Tiga enam pisan. 37. 38. 39. Oh, 40. 40 pisan. Mereka masuk saja sebarang dengan kota Sikangkolo. 40 pisan. Pira? 500. 40 500 pisan. Jadi 500, 500. Ayo, 11, 41. 41 500 pisan sudah. Ini kita ini. Nomor 1 si Surungko. 41 500 pisan. Berdua. Tanggung jadi petani. Alas ini. Pentallu. 41.500. Lempar kali perlelangan. Hah? Ada biti-biti na. Iya, na li bilang. Den te tau lagi bisa. Maaf kami. Sama iya ternyata kita ngalor na. Satu di komplain itu. Jadi iya te tedong te, tedong anak mulia. La naparokko tondon sangsese, la nambalambang sangsese. Rang saudara. Jadi kutole pa, rokko tondon sangsese, la nambalambang sangsese. Yo. Baik, parang tu. Kamu mesti saudara dulu. Oke, tinggal mi. Oh, sana balik. Mali tuo. Bagi uang. Bagi uang, pa'pelelangan mi to, nali to, bagi dua lino le. Daripada mai pong besok pasa'. Eh? Eh? Anna daripada tu dia urut deh. Ini tidak betul. Ada kata dah. Oh, nampai ditulis, nampai ante mi. Ditulis anu jo te. Oh, te jo to masoting. Oh, le pa'pelelangan. Oh, le pa'pelelangan. Oh. Te, to malolo te. Sangat te. Te yang kali lagi. Te jo ditulis pemirsa, disambi to masoting lan te na tanya pale. To malolo pale. Ele. Bagaimana, Abang? Ada kah jodoh? Oh, tahu maksud. Aku 35. 36 udah tahu. Woi, marawat lan tiket 36 dia. Sekitar 40 tedong lan te lah, bi. 36 tahu. 40. Bandar tu kata. Tae tarima 500. 41. Wah, ianna kalena te dia teman te tantu kapoyan aku. Iya toh. Pira male? 41. Tadi kan mungkin lagi bahasa Inggris, kita kan aku paling muda sih ya. 41 pisan. 42 penduan. 42 pisan penduan. Penduan setengah. Mantang kamu lebih. 42 mungkin. Saya mau. 500. 42 500. Oke, tama, tama, tama. Tama, tama mo, tama mo, tama mo. Tama mo. Ya, bisa mi kira-kira, ya, namanya 500. Bisa mo tu ratu ke mendapi-dapi milangan. 42 500. Pisan penduan. Tae'mo. Ala kita pentallu. 42 500. Oh. Tantu saroki 500 sola mau pigo. Oh, bujana. Yo. Yo. Menatang mintu kilang-kilang. Ah, 500, 500, 500, tidak 20 pigo. Yo. Naik kepala lah, mimil 500 tadi no. Sama ya itu terlalu besar kemana-mana naik kepala. Yo, langsung. Eh? Aku nak ibu kada mari te kalau kita ada bilang mana? Nata ada bikin apa itu? Ah, kita ko sambungan na dikka. Yo, koe ta siap to, den perhatian la melelang. Perhatian la maluiki. Ya. Oh iyo, pada to sangsese ni, apa gua? La sipatama atau la sipakananu bang tu. Yo, enak ku takamami la melona. Ya. Oh iyo, sipakananu kemudian to, yo. Tae' bisa bantu sama kakakku. Ya, kena di gua kappa ko pakaka ya jadi. Ya. Yo, tama, tama, yo. Tama mo. Lelang mi. Apa, malui mo. Bagi apa tu? Bagi apa? Oke, kita jeda dulu, pemirsa. Kita akan kembali di acara selanjutnya.